Gila maligya day kayel. Tagpila man na imong pipino? Yes. Ha? Yes. Jis? Jis nang tulo o duha jis? Tulo. Jis ang tulo? Nge. Ay barato ra lagi. Abi na bi. Kana imong talong, pila na imong talong? Yes. Jis po na? Dami mo tanaw kasi imong jis bi. Hala. Wow, kadaghan. Ingon si Lula ka jis na? Ingon si Lula? Ang agbati po nimo pila pod? Yes. Ay, puro jis? Hala oy. Bika nilang pipino ko anak bi. Pipino ra ko anak. Dili ko anak talong. Pipino ra ko Oo. Gamay lagi. Ndaw? Kinira ko ay. Kinira ko anak bi. Duha na lang ako lang ga. Duha na lang. Duha na lang. Kaya tagsin ko ning isa. Nya 15 tulo. Awa mo ko kata jisra. Nya kanang imuhang agbati dito na lang naibaligya sa kwan. Nya daka na kahalin. Nana kahalin. Pila mong halin? Oh. Salamat Yel. Ito na kayel. Oy kabutan gid babata oy na maligya gyud gulay.